Ambis agi aku lenyau. Rinting ari ku selalu ngena. Nuan ku jaga malam ngau siang. Tua na ulih beserara. Idup semati sigi enda mudah ngelengka. Taja pen mayuh macham penguji. Nanggu pengerindu tua tuchi tua nadai peduli. Semina siti penanggu betua Kelimpah kena ulih niri ke rumah tangga Ketegal laban tua ti enda seugama Enda sama bangsa. Taja pen tua enda ulih jadi Tua nang tetap begulai enggau pangan diri Laban ati tua mutus sama bela keran Enda ngayah ke pangan. Tua enda ulih beserara Idup semati sigi enda mudah ngelengka Taja pen mayuh macham penguji Nanggu pengerindu tua tuchi tua nadai peduli. Semina siti penanggu betua Kelimpah ti enda ulih niri ke rumah tangga. Ketegal laban tua ti enda seugama enda sama bangsa. Oh. Taja pan tua enda ulih jadi tua nang tetap begulai enggau pangan diri. Laban ati tua mutus sama bela geran tang ngaya ke pangan. Eh. Laban ati tua mutus sama bela keran tang ngaya ke pangan. Nyadi chara nyebut nama tu ke bendar iya mayuh orang saru ketu chara nyebut iya. He Vans. Ukai Heavens, ukai Heaven, ukai Ibans. He uhh bisi iya bisi baka koma atas nya. Vans. He Vans. Nya batang da berai mata bejaku tang nadai pansut leka Enseputang sendati dada. Cinta luar biasa dari Nmesh Kamaleng jikalau video ini mendapat 100 like. January dari Glenn Fredly untuk 100 love dan Ati Nuan Ati Aku dari Florence Low untuk 100 wow. Bonus, jika video ini mendapat 200 share ke atas, Aldrich akan upload sebuah lagu cover dari Linkin Park iaitu In The End. Andainya video ini mendapat sambutan yang memerangsangkan dalam tempoh masa seminggu mencecah 500 share berserta 1K reaction, Aldrich akan upload sebuah karya original dari Heavens Record khas untuk anda semua. Ya, itu pun kalau dapat sampai baru berbaloi Aldrich nak upload kan. Jadi Aldrich tunggu keputusan dari anda semua. Adakah anda sudi terima cabaran yang mudah ini? Ya, itu saja. Stay home, stay safe, spread the love. Let's unite by music. See you when I see ya. Gerunung kaki enchuri ati. Maya meleka ari pendai atiku majak enda nyamai undur ngili ai sungai ayas nuan semak datai. Mata aku enda belilap malik ke tebing makin lama disengkining mua nuan ayan damping di antara darah nuan deka benih curah kemala di antara darah nuan terang ngelingi bulan purnama. Baru kemari pulai nemuai nuan mengkang dalam ati lebuh maya serukut sunyi asai bemunyi gerunung di kaki di antara darah nuan bekebenih curah gemala di antara darah nuan terang. Landai Inti daun biru hari Bersungguh tinggi Melambung ngenai ngepan Bekain kebat Gerunung ikat Woo. Nuan bekebelik chura gemala Di antara dara Nuan terang ngelingi bulan purnama Di antara dara Nuan bekebelik chura gemala Di antara dara Nuan terang ngelingi bulan purnama Di antara dara Nuan tampak mua besenaya Pegari di antara dara Nuan nyadi penenggau bancar dalam ati Di antara dara Hello everything. Ya, ya hello everything. Nama rita kita. Ah, okey, selamat lemai. Po amat angat hari tu ba menua Bintulu. Ulih ninga? Jelas? Kita boleh mendengar apa yang kami cerita-cerita di sini. Ngagai bala kita ke baru masuk ngagai um, uh, channel YouTube uh, kami tu. Uh, aku harap kita tekan link uh, subscribe ba baruh bisi langgan enti dalam bahasa uh, Indonesia atau ke Melayu ke kita kena setting uh, pastikan kita subscribe. Oh. Okay, aku Aldrich. Um, Uh, kena kepada uh, CEO dengan uh, penyanyi itu lagu sana itu aku nemu and itu bajik sama itu semua sekali. Okey, kami ba Evans Records tu studio aku Nur out ka nyawut ke cicak cicak sigi enda tau tinggal cicak mesti ka enggau belama. Okey. Pengawa kitai ke sehari tu adalah tak lain tak bukan pengawa kitai is the nyaut komen ari bala ninga ya. Ba lagu nama nya? Lagu Gerunung Kaki Enchuri Ati. Ya. Okey. Kita bisi berapa orang ditu? 12 orang. Okey, mari kita melihat uh, yang pun tanya dulu. And then uh, we see we go to the sini-sini sekejap ya. Alright. Okey, boleh mendak? Aku harap kita boleh medak ya. Nanti kita boleh mendak ya, so aku minta ampun tapi aku akan cuba untuk melihat dia semak-semak lagi. Semak kesemaan. Ini adalah lagu cover song ari uh, uh, Raban Lemambang Lemai. Ianya Gerunung Kaki Encuri Ati. Okey. Uh, tu ke baru digaga kami uh, dua hari tu tadi lalu di upload kongsi dengan bala kita semua ba YouTube. Uh, terima kasih atas sukong kita. Lagu tu uh, kenyit uh, uh, cukup uh, kini madah nak nyangka agak betapa bagi Aldrich viral amat tu uh, laban mayuh nar ka respon ari bala mayuh tentang uh, lagu tu. Ka mayuh bala kita ke biak-biak rindu ke lagu tu. Siti band ari Kapit, memang lemai band ya. Okey. Um, jadi tu akan membalas respon ngagai komen-komen bala kita ke bisi ba dalam um, video tu. So lah kita mendak bekeni uh, Aldrich malas komen orang bekeni artis lah ataupun penyanyi lawan Aldrich arap um, artis bukai ul keni madah respon ngagai komen peminat kita. Anang anang uh, anang ngelak ke sida ba dalam komen dia lalu bekenya aja meri sukong tapi kita nadai kala bisi like love ka at least lah sekurang-kurangnya enti nadai nak malas komen kini laban uh, uh, kira macam bagi Aldrich utai nya adalah untuk mengeratkan silaturahim antara peminat enggau penyanyi atau ke idola sida. Okey. So Aldrich akan nunjuk ke cara bekeni enti bala kita nadai nemu kini ka membalas komen tauka kita ka nemu bekeni Aldrich malas komen. So secara jujur tu nadai ka belalai nang segi Aldrich empu malas tu. Alright. So kita boleh mula sekarang. Okey. Yang pertama, sigi arap endar ku ke Aldrich. Ba ati aku sebedau nekan meda video tu sigi udah narit seput dulu. Jarang enda manah cover pama iya mai suah agi ke kelalu manah. Diarap serta bela besampi meh kitai ngambi ke Aldrich enggau Heavens Nation mujur ba industri muzik kitai. Sigi amat patut disukung sida tu. Alright, aku kan like, love, reply. Begitu aku reply. Selalunya Aldrich akan reply tu. Terima kasih. Madik. Uh, aku nak nemu ya bro, ya, ya laki tu kinu kena nemu. Nama ya United by Music Sarawak. Usai United by Music Sarawak. Oh perlu hari tu. Mangat. Okay. Terima kasih Madik, segera patut nak pernah. Terima kasih Madik. Um, kini kan nyamut gini. Betul berarti sebut ah. Sigi patut disukung. Aku nak nemu nama sebut ge, aku ambil yang pun tu tangan tu di copy ku. Copy paste reply. Alright. So that's the first comment that aku reply. Okay. Ah, by the way, kita nanti kita akan nemu lagu tu di gagak aku pagi ensana. Eh, nak tengah hari ensan. Ah? Berapa hari dah? Tiga kan? Tu dah masuk hari kedua dah. Hari kedua, hari kedua kan masuk ketiga lah malam lagi baru ketiga. Kira bakal ke jam tu tadi me tembok um, gagak lagu tu dua hari lepas. Lalu terus gagak MV tu lalu upload malam. Tekala malamnya lagu tu. Laban uh, ka kira madah bisi bukti ba ba Facebook ni. Nikah pulai tak dua rat nama nikah pulai 2000 2009. Nama dia jauh mana dari aku. Ke belakang kiri. Ah. Tu komen best nya ke betanchang buk baka indu. Nikah pulai 2011 maya aku agi form lima. Nama kebuah ne nikah pulai kin deh. Like aja love reply nikah pulai maya aku form lima. Apu. Au ama ngat akai peluang aku. Apu balat nya. Kenya aku reply. Kitai kadang-kadang kitai ulih macam kena madah betundi enggau bala fans deh. And we go to this. The Emotionless Official Channel. Band sida tu bisi sida mansut ke lagu angkat baru enda salah aku. Ya. Ya, love it. Arrangement power. Sigi ari suba suba Heavens enda kala mengecewakan. Team Heavens Nation. Like, love, reply. Lagu nama nya ko Brian Ryan. Brian Ryan madah lagu Gerunung Kaki Enchuri Ati. Uh, ba lagu Gerunung Kaki Enchuri Ati cover ari uh, bala kami. Nama seduai dik ka niup seduai dik siku-siku. ka nak peluh, super peluh tu. Okay, um, ngecewakan teams. Thanks bro. Thanks bro. Um, always give the best in what we do. And you should too. Alright, thank you bro. So, nya reply komen yang seterusnya and then we go to the next one. Nathan Official. Ahaha. Oi, kia. Nama lagu cover tu manah amai ah. Ketawa um, sampai nyabak-nyabak ketawa. Haha rindu ati. Terbaik tuan. Tepik jari. Ngarap ke enda tegugat bala sekeda. Ap, sap, bala sekeda tegugat. Okay. Apa pun lagu tu tetap ba ati. Hashtag gerunung kaki enchuri ati, hashtag lemambang lemai love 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 love, hashtag lagu iban, hashtag best cover. Nathan Official. Bri, Ra, Brian Ryan. Pia, lama aku enda spend time enggau dik baka suba madik. Haha. Kemaya kemaya uji nama dah lalu enda ingat ku. Laban nama je ti enda bisi meda mua nemu. Okay, so aku akan like and love this comment and aku akan reply. Alright, kita aku reply. Nama lagu cover lagu tu manah amai. Aku kan jujur tu. Nyak lah. Aku pun nak nemu. Um, um, Thanks Thanks Terence G17. Aku pun nemu aku nak tergugat bos kita. Arap arap ke arap ke enda enda tergugat meh. Tergugat meh. Tergugat meh. Tergugat meh au. Uh, Drish ngaga cover tu. Cover tu pun pun laban ingin ka ka um, berkongsi idea baka ni ulih nambah manah agi um, arrange, arrangement lagu tu. Ya, macam nya. Thanks. Okay, so nya aku komen ke nya. Kena report lagi. Oh, okay, pasal kena report tu, isu Okay, pasal isu kena report tu. Um, Dani aku pagi nya, laban aku laban aku tinggal spres na. Nemu nemu cerita orang. Um, begau orang pagi nya siang. Lagu nya baru dah gagak malam. Au, so begau nang seriously begau. Aku nak nemu siapa siapa ke nadai ngasuh orang cover lagu sida ya. Te terbela habis ku. So habis aku bertanya orang berbelah uh, Facebook dah. Lagu ni ke nadai boleh di cover nya nemu lah aku. So lama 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 nemu lah aku. Then dekat komen tu aja meh komen aku. Aduh. Okay. So um jadi Bagi Aldrich kan kemungkinan adalah salah faham, salah tindakan, salah uh, salah nya lah salah pilih tindakan laban mar ga Hmm, biasalah uh, kitai Kesilapan ya. kitai mensia tu ngaga silap au bagi aku nak uh, nya meh Aldrich cover lagu tu ga terus cover lagu tu sehari nya ga laban Ba Aldrich, enti bisi orang madah enda tau cover lagu sida, apu ka ku. Saman pia. Nad alu tekala nya aku ngereja ke nya. Digaga aku kau-kau sekali post ku laban amat bangat nat ka meda, ka meda. Laban salah enti nuan enda ngasuh orang meng cover. Kaban Hillary ke ba rumah jarau. Oh. Oh okey. Um Laban kini madah neh, nya meh tadi enti orang cover lagu nuan ukai erti iya sida iya mencuri uhh tapi nemu ga aku, nemu ga aku pasal kes tu kemungkinan kemungkinan lah bisi sekeda madah laban royalty deh laban lagu tu tadi uhh benung popular lagu contoh lagu ari band tu tauka penyanyi tu udah nya di cover orang bukai katakanlah manah agi lah manah agi cover sida tu tadi. Mayuh orang agi youtube sida mayuh orang subscribe sida mayuh orang komen semua orang lalu Mula-mula nadai, nadai masalah ba penyanyi tauka band tu tadi asai ku. And then sida bacha-bacha-bacha komen, mayuh komen-komen dia bisi medis ke ati bibit bisi uhh ngerindas ati dia maka manah agi ari ori uhh lagu cover kita tu. Jauh alah tu tu tu. Nyadi sida ke ngempu lagu tu tadi uhh sapa lah enda enda berasai lah deh. Lebih-lebih agi enti ke agi baru agi bedau bedau teleba enggau dunia. Hiburan tu bekeni kira baka bedau chukup bisi kematangan dia deh. So dia lah iya kadang-kadang iya bulih mengganggu. Nya meh Aldrich harap ngagai bala peminat bala kita ke komen anang enti ulih anang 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 balat gila lah um enti kita bangat te enggai meda engka ulah sekeda-sekeda orang tapi ti ulih enda kurangkan lah mengecam dan meri utai ke ulih menyakiti sesuatu pihak nya. Enda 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 manah ti ulih kurangka lau. Nemu ku sigi pedis sigi baka iya kitai tu betundi kadang-kadang nitih menua tunga Kapit kin lain tunga ke Niah ke lain tunga ke Betong kin tunga Sri Aman lain. Lain agi chara betundi bisi ke ganas agi bisi ke nang bekangau ke nama apai bisi nya maya sekula suba. So Tapi nya meh tadi bila kitai ba online kitai kena kitai kena bisi tata bahasa uhh penting penting au penting sangat penting itu. Alright so aku just like aku nak love enda sida iya ngeriput deh. Uh, nya dari Chris Keys Keisterson Knep reply. Keisterson. Okay, dari okay, so tu eh. Lawa amat buak dua iko belakang nya. Aha cukup manah munyi gitar. Like love. Daripada Ngai tu ti. Lawa amat tu. Lawa amat buat dua ikut belakang nya nah. Cukup manah bunyi gitar. Okay, terima kasih. Terima kasih very Siapa much. ada? Siapa ada? It Siapa namanya? I, Itrin. Itrin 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 Intia. Intia Lan Lancang. Ah, lancar. Okay, terima kasih. Um, Seduai seduai baru pulai ari salon. Salon demalam. okay. Alright, terima kasih. Thank you very much. Alright, next is uh, Becky Saleh. Dang, awesome lah. A great, huge, big salute for ya. Absolutely gonna share this. Reply. Yang belakang nyin anak Pak Ellison ke kau Ben. Weh, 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 sebut nama apa ya. Ah. Love. Okay, dang awesome lah. Thanks Becky. Thanks Becky. Thanks Becky. Smiley face and then reply. And then next, where's Wasli channel? Steady lah. Steady lah. Like. So aku thank you ja. Peda walaupun komen orang kadang-kadang steady lah seleka dua aja. Enti aku enggai reply nadai salah. Aku udah beri respon like tadi neh tapi aku akan ambil masa untuk reply ga lah. Thank you ka aku. Okey nya. Reply. Laban naka nya aja so aku meri iya dua leka aja. Right? So tapi at least nuan balas at least bala artis artis balas pemuzik balas ngagai peminat kita. Erti iya kita bisi bisi respon ngagai fans kita. Okay. So cute endar sida. Udah kita. Love part sapek boss terbaik. Reply like love love part sapek boss. Thank you. Thank you. Thank you Stewart Nanang. Thank you. Thank you. Yah, aku. Agi aktif nombor lama dek nya madik. Um, peda no ba YouTube eh YouTube, Facebook Heavens Record. Nemu nuan lagi dia. Check dia dia. Okay, thank you. Nama no bisi business uh, nah kang ngaga lagu. Bisi kang ngaga lagu. Tau, no problem. PM aku. Okay, thank you. Yah. Sigi lawa ya. Lawa ya enti enti uh, sigi lawa ya. Mana mana lagu lalu di mix enggau tradision tradisional nama tradisional tu tradisional traditional music uh, instrument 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 I mean okay thank you reply Take your time to reply once in a while. Sekali sekala kita reply. Ini dia Romeo Yun. Wow, steady featuring artis hutan Mr. Wang teruskan. Wow. Like, Artis love. hutan. Wow, thank you, thank you. Kita reply dito. Thank you, Thank Aroku. you. Thank you. Aroku. DJ manyi-manyi miri. okay, Romeo Yun. Ah, Okay. Tok Kelabu Papau. Kelabu papau. 10 igik dah digaga aku. Ya ke sigik subak agik badik kan lirik subak. Oh, agik mayuh meh. Nak pasti. Kalau laban mayuh orang so nak ingat gamal. Okey, mana meh nyata nulis ngagai lirik tau disumbangkan ngagai tino oleh non non kan bisi Facebook aku tau kan non ngagai Facebook ba Heavens Records dia non PM aku ja dia ataupun ngagai kaki tangan bala admin dia. And then itu tadi gila lah. Okay. Aku nakkan love nya, aku akan like, kau reply. Yo, meput. I'm a food. What's up? Nak nak sakit, nak sakit, nak sakit ya. Ya ya, apa gila lah sakit sakit nama. Kejap aku malas komen orang kadang. Yang mana asyik kau macam amit. Salah tajuk nya ke Jus Nelly. Sadak nyawa encuri ati patut ya. By the way, nice cover guys. Like, love. Tok kau reply non Jus. Sadak nyawa encuri ati. Um, Ikat rambut encuri. Sadak nyawa encuri ati. Ke maya dia dia. Ukai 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 eh mencuri ah cik curi cik. Ati ati siapa siapa kena curi? Curi. Jus. Ati Nuan. Ati Nuan kena curi jus. Okay, Ruben Ngalai, Heavens Nation, Nang Antap tu. Like, love, reply. Nikmati perjalanan anda. Nang Antap. Nikmati perjalanan Thank anda. you, thank you. Nang Antap. Unique vocal art, lain dari yang lain. Congress art, Arab Nuan Ule Mujo Bakas. Inyo. Ana nganu aku. Sekejap. Ngelap peluh. Ikut. Dua ikut nyen tancang buah. Oh, baru pulai hari, hari selun dia ikutnya. Vision baru dengan kutu mayu mah. Oh. Unique vocal art, bela bela ada kira puasa. Yeah, aku jap. Yeah. Sometimes reply komen yang macam tu, kita kadang laban bala peminat mayuh nemu kisah di belakang tabir ga. Bisi orang kena nemu, bisi orang kena nemu, bisi orang keringat, bisi orang kena kiroh, bisi orang kenyukung, bisi orang kena. So kitai sebagai artis, sebagai pemuzik, sebagai karyawan, orang seni, kitai reply nya ati sapa enti ukai aku deh. Salam sesuai belakang nya. Ati nuan ju. Baiklah, tu ka muka cuma mata tu. Ngan nyadi tu. Mata aku tu. Tu ka pejam. Lain kali ikat dia buat. Ngai. Udah aku ikat buat dah lalu dah panjai agi kita buat aku suba. Sekali aku ikat buat, puh, ngru nang mayuh laki kita. Dia tu buat pandak indu mayuh kita pelik. Nang ni bagi. Setengah pan, sepanjai pandak sepiak sepiak. Okey, tu kak ku kak meh enggau orang begau ha aku minta ba bas lagu rambut apa serta suara aku suka haha ai Ai meput. Tu like, okay reply, ah, okay. Ai motak. Ai motak. Dah, dapat lagi. Okay, next. Aldrich Evans, thumbs up itu. Kami semampai nyukung. Peranan. Sabri Langgi. Cara ah apa Cara nyebut Okay, okay, Havans ya. Tu, tu, ku, ku ngajar. H E V A N C E. Engka tu kini orang nadai nemu bekeni ka spell Heavens. Nya. He Vans. Vans. Alright. So, thank you Aldrich Evans. Like, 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 tu, like, like, like. Thanks. Aku nibuh ka reply tu. Abang idola ke Sadak Empire. Nama Sadak Empire tu macam macam nama band je. Sadak Empire. Nama kita band ka? Kita mesti lagu. Mesti ngaga kediri empu lagu. Ngamu. Nak Sadak Borneo kalau aku ninga. Sadak Nyawa kalau ninga. Sadak Ati nyak lagu lagu kumpul. Cukup steady ke Nur Fazila. Oh. Melayu tu. Cukup steady ke. Mak seh ke aku lagi. Mak seh. Mak seh. Mak seh. Tik ku ni love love tanda love love tu. Uh, dini kan ingat love love. Minyau love love orang. Bisi love love ke? Banyak leh. Ah. Tu, hari bak jus. Uh, jus ku minyau hati no dulu jus. Hati no aku pinjau sekejap ah. Aku bagi dituk sikit. Kebukainya aku simpan tau. Okay, love dah. Alright, so next. The best arrangements. Minat pitching kurang kurang kemas. Oh, nyak ya. So, ha. Komen pertama. Okay, nyak. The best arrangements. Minat pitching kurang kemas. Keep it up. Thumbs up. Berkeni kita reply komen beketuk. Beketuk kita reply komen ya. Like ngau love sekali. Okay? It's a good thing. Uh, kita harusnya uh, bala artis, bala pemuzik, bala seniman harus terima. Bagi aku tu okey okey kritikan tu. Ya ya band bisi kami cover tapi bedau upload ba YouTube. Kemaya deh. Uji belagu dia. Lagu nama kak dia deh. Lagu ai ubat. Lagu nama. Nana ko get lagu tanda mic kerana. Okay. The best arrangement. Thank you. Seminat pitching kurang kemas. Thank you. Thank you very much. Thank you for the comment. Ah, bisa comment. Thank you for the comment. Senen kita tanya uh, pihak question mark senentang bab ni bab ni lari uh, kurang kurang kemas kemasnya kemasnya reply kena aja laban uh, if ya kurang kemas laban bagi Aldrich Munsat. Uji belagu ke Sada Empire. Berapa mayuh orang ditu? Orang live ditu meda kita kita bisi 10 orang meda kita ditu. Okey belagu. Ngap tangap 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 nap tangap tangap. Okey. Nya ah Brian. To hell. Okay, ladies and gentlemen, kita bisi Brian uh, dari Lemambang Lemai uh, ba chat box kita. Hello Brian. Hello. Nya ya. Okay, penyanyi penyanyi lah nak. Penyanyi sidak Lembang kan? Oh. Asal ikut lah. Ya, Ataupun band leader. Alright. Hello. Ya, Madik. Ah, so um, kita rasa begitu berbangga sekali laban uh, orang ke ngempu lagu tu bisi muncul dalam chat box kita ditu. Okey, berikan tepukan. Woo! Okey. Bro, tu ngagai ngagai raban kita, ngagai semua penyokong kita enggau semua. Ai nya bro. Ai ni ai kita ba kita kita. Ai teh bro. Ah, kita nya dulu. Ngopi lo. Welcome to the chat boss. Alright. Ah, okay okay, apa apa. Alright, ah, tu tu aku um, ke ngagai raban kita uh, lemambang lemai band and semua penyokong kita and semua sekali. Aku ngarap ke pengawa kita udah tu lagi mujur manah kita anang benti ngereja ke teruskan. teruskan anang stop it's not the end of the world kita we make mistakes yes but anang stop ngereja ke something yang kita suka and then uh, keep on improving and learning. Anang malu bertanya bisi orang yang kak nulung bisi orang yang ngai. Alright? Eh, mantap. Alright, cheers to you. Agak baru au, ila aku cover baru. Amat bisa. Ai teh. Ah. Ah. Bisa mai lo. You see, laban kami aku lah, aku terutama sekali memang aku aku ngai meda orang yang um, misik minat sudah tu dalam music apa semua and then memang aku sangat passionate person so aku nak sarankan untuk orang stop doing what they love. Anak anak anang anang give up, okay? Manah nuan bisi kesilapan satu band kena. Okay, satu band kena. Ngau manager sekali, ngau semua orang sekeliling kena. Maya aku suba. Okay, aku nggak salah. Okay, okay masalah aku nya masalah hari yang aku nanti kita nemu cerita. Siti band Heavens, sebedau si datuk ngau aku, sebedau Heavens Nation, Heavens ah. Bisi masalah. Okay, satu band kena. Aku siko je kena. Semua lari. Siko ko je kena. Keni? Ha, agi meh aku ulih angkat ari nya. Dia kita berunding. So mese masalah nya. Nadai ke mese. Ulih. Jalai ja. Minta lagu pertama first time. Bisi lagu kedua pinta. Kedua first time deh. Kedua first Akai. Okey, jap. Aku malas tu dulu. Aduh, Heavens, labuh baru ati ku. Akai. Akai, akai. Siapa? Angela Jojo. Wow, Angela. Bajet Aduh, tau. Heavens. Keni dia nemu ba bajik. Eh, bajet tu Angela. Biasa bajet sida Angela tu. Minta maaf ya, ati sultan bisi bekinyap. Okey. Labuh baru ati ku gai kita. Nadai nya ngachau utai orang deh. Nya nama iya cover song pan a tok nama iya ngidup ke industri Iban and maju ke depan ukai munuh and ukai enchuri. Aldrich rindu ninga suara dek. Like love. Betul bisi maya payet bisi maya manis. Bisi maya pedas. Bisi maya masam. Ba nama iya makai ba nama iya idup. Semua rasa mesti dirasa. Mesti ka ngelala asai tu mesti ka ngelala asai nya. Betul betul betul. Baru kitai complete. Enti no enda kala nyepi asai anu enda akan nemu. Laban kitai idup makin mansang makin makin berumur makin matang so kitai akan ngajar ngagai generasi ke baru deh. Aaa bukan nya meh pengawa aku tu. So aku arap ke bala artis-artis bukai pun sama nitih singkang baka digaga Aldrich tu. Laban Aldrich nadai meda artis bukai tauka band bukai ke bisi nama besai ngaga nama ti ke digaga Aldrich. So Uh, ti nadai orang ngaga aku lah ngepun dulu. Ngajih ke orang nitih lah dah nya. Ha, nya aja meh. Betul betul. Selalu selalu nya peda aku lah hakikatnya. Aku belama ngepun utai. Dah nya baru orang nitih. okay, so thank you ke aku ditu malas ngagai Angela. Thank you. Thank you Angela. Thank you Angela. And then um Angela rindu Jojo. ninga suara dik. Uh, bisi bisi request request aku belagu nama bisi request lagu ah lagu hihihi thank you very much eh. Peluh. Mulai ke pengingat maya sekula suba keterubah ku nemu raban Heaven sigi stidi baka selama Aldrich akai mata love mata eh, manah agi arrangement music ari ke asal te enda kala ngasa ke aku lalu sada Heaven sida sida Heavens love Reply. Like. Love. So we reply this with um, Amat tuai aku neh. Nama mayuh orang komen baka ke pulai maya sekula suba. Berapa enda. Aku meda komen bala mu pulai. Peda aku gamal nya dah berumur na madah pulai ari zaman sekula. Apuu. Eh aku kena kena ka komen amat peluh tu. Angat sehari tu. Mu kita. Oh. Okey, dah tu lagi ku belagu kita siti lagu. Tak ke uh, engka aku nak ngabis ke respon reply komen tu. Aku rasa kita udah live sepanjai 40 Sejam aja aku ke live tu. 47 minit ditu. Okay, so aku kan uh, reply tu and the rest lagi. So atas peminta kita aku akan ngaga live performance ke kita tu after this. So reply dua buah dua buah komen lagi. Alright. Terima kasih ya, macam biasa. Terima kasih. Kini kita ngaga love nya. Aku curi ready tu. Okay. Love celum. Akai mana lagi apa tu? Enggak lok lok mira. Sigi steady baka sama Aldrich. Hmm. Semampai steady ku. steady. Steady ku. Agak lok mira kita. Ukai nama nya tuan, lagu nuan mayuh didinga bala nembiak kelia. Nya meh tadi. Bala nembiak kelia. Oh. Aku ke tu. Kita ke dah tuai na, aku ke rasa tuai na, nyu tuai mat ke tu dah. Ngai nyadi tu. Cukup, cukup. Agi uh, pegaga perkasa matang dah. Uh, okay, uh, last one Carol Cooper, Aldrich, Heavens and Aldrich. Ku ninga lagu Nya. Ngi ko Brian. Ku ninga lagu iya nya suba. Arif from form 3. Keni ke nya? 2014. 2014 ni ya. Oh, 4 2000 eh 14. 14 tidak 13. Eh 14 14. Tau ke awal du, ujung tahun 2000 awal tahun 2014. Ah uh, ya. Yeah. Mhm mhm. Alright. So like love this is the last comment and then comment ku bukai aku kan uh, ukai live aku ngaga aku reply tapi aku akan reply semua. Awet muda. Okey, gunakanlah. Ya. Gunakan minyak angin cap kapak. Dan Ah, tu minyak ah. ah minyak Tu ah, tu. motap dan Rainbow Cream Pelangi Petang ba laun lemai enggau Yeah. Rumors Corn Man enti nuka nyadi lelaki jagung. Okey. Lelaki jagung. Band keyboard keyboard. Keyboard, keyboard, Oh, keyboard. band kitu ni. Band. Hai lah. Wah, ya. Band PKP udah baduk lan kitu nuan. Uji no kitu kita tu kat cover lagu tu. Ni lagu Ika lagi lagu sida tanya Adriana siapa, lagi. siapa nya siapa namanya uh, lagu Florence Law lagi. Tenon ka dia tu pukul berapa dia tu? Pukul berapa tu? What the time now? What is the time now? Baru Wah. pukul 4.40 ah. Agi boleh diangkut kami non. Aku ngasuh. Ya. Uh, apa? Standby dia. Didik kami dekin. Eh eh eh. Nama dia siapa nama dia? Nama nama. Ah, ah, ngasuh boy ngambil lagi. Oh. Standby dia. Grayson Grayson Mark. Ya, ah, love love ke siko tu mata dia. Evans and uh, eh kit, aku lu nak balas ke tu. Okay. Evans and Aldrich sigi nak kalau mengecewakan dari sebab you have your own vibes by terus ke cover lagu bala artis Iban Kebukai. Sudah semestinya. Semestinya, sememangnya. Mestinya, seharusnya dan Memangnya. sememangnya. Two. Thank you. Love love. Yeah, love love. Okay, ni aja reply ke itu. Anda lupa follow IG, Twitter, Facebook page. Okay, anda lupa follow IG. Kami bisi Evans Records, Evans Nation bisi IG, bisi Twitter, bisi Facebook, bisi YouTube, bisi KY, bisi sebule, bisi wesing. uh, bisi uh, Wising, uh, bisi magang. Uh, anak follow magang. Okay, ngambil itu satu. Alright, so what do we do now? Nama tika gagak kita ditu. Belagu. Siapa minta request? Siapa request lagu tu? Berapa orang? Lagu? Nama lagu di request kita uh, kami kena nutup ke rancangan kita ke Sarito. Ya. Alu guntur hari ni. Nak tahu ni ngah. Nak tahu ni ngah mi alu guntur. Okay, video capture main monitor. We close it up. So, anything, any the thing, can you tell us so we know? Macam-macam bisa. Punya peluh apa basah. Peluh. So, um, lagu-lagu seterusnya. Bisi lagu cover. Bisi lagu cover. Ah cuma jamming, jamming lah beperindang enggau. Okay. Sure sure sure. Boleh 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 boleh. Boleh boleh boleh. Aku mindah ke kamera aku tu dulu. Um, laban mua aku kena kena lindung pula aku tu. Eh, jap ni tu. Okay. Iya. Aha. Alright. Amat peluah kai Tuhan. Ah. Aduh, nadai aku nemu ti ketu. Kepeluhan-kepeluhan ini macam ini punya peluh saya. Toha, tolong. Lagu nama aja. Lagu nama aja Mr. Rich. Nama lagu. Lagu nama aja. Ha? Lagu nama aja. Okey, lagu seperti biasa. Bisik lagu dalam ni. Tapi kan mau jelas kena lagi. Mana aku nak mikrofon ke situ tu. Aku kena mikrofon ke nya. Melainkan ketika off. Ambil ke mikrofon lah. Saya tak tahu kalau ini mikrofon dapat tu lah. Amat peluh aku. Sihat, sihat. Sihat walafiat. Depan depan kami tu tingkap dia. Aduh, uh, dia punya tali tu. Mota polito. Tak, angkat. Okey. Okey. Itu namanya menggo. Okey, nanti kita bertanya, um, nama mikrofon kena aku recording cover lagu-lagu. Kebanyakan lagu cover aku kena tu. Um, SM58 Shure. Lagu bajet aku siko. Oh. Welcome Brian. Welcome the very much. Kirim salam ke band kita. Semua sekali. Okay, and ku harap semua kita aku bisi medak live tu. Um, tolong um, madang-madang kawan bukai semua kira beka macam maaf-maafkanlah mereka ya. Mereka tidak okay, mereka mereka pun manusia macam kita juga. Manusia pandai yang tak buat silap ya. Alright. So all the best guys, all the best. Hope you all enjoy. Alright. Don't worry, everything will be fine. Sound check. Check, check, check. Okay, so aku akan tutup mikrofon tu. Testing sound. Check, check. Check, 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 check. Jelas kah? Dia tak mana kalau. Jelas kah? Lepas aku noleh ninga, aku off aku pun speaker. Lepas aku ka on aku pun um, lagu tu lagi. Is it the jelas? Kalau itu jelas, please let me know so I know. So that I know it's the very hot in Malaysia. You berpeluh. Kipas bro. Nu apa kipasnya? Hangat man? Apu, amat hangat. Bintulu, akai. Ada Tuhan. Ni karaoke kita tu. Bajik kau si kau Ya kan dengar lagu Bajik. Karaoke Bajik dah siap lah. Okay, jelas. Right. Um, ni karaoke kita tu. Um, karaoke, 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 karaoke. Minus one for karaoke. Okay. Amat peluh. Apa? Peluhnya saya ini. Udah terlebak. Lagu orang boleh ah? Okey lagu aku. Mesti kan lagu aku gak? Mesti kan lagu Heavens gak? Lagu orang bukan boleh ah? Ah. Mata mandi baru tu lagi. Ah. Aduh, terlalu hangat. Menua ini terlalu panas. Okey, ada apa-apa permintaan sebelum aku nyadak ke nyawa tu? Gerunung kaki curi hati. Bisik ku lagu cover jemput. Bisik, bisik, bisik. Oh, tajuk orang mawang. Siapa kak? Madah. Aku bisik jemput dia tu. Aku bisik um, I request Blama. Blama dan Belama. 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 ke ngaga. Ke uh, uh, jap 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 jap. Jap. Aku ngiga lo. Uh, video projects. Eh salah. Bisi bisi okey belama. Bisi ngaga yang pun cover gitar ya lalu kena karaoke sekali. Aku gi ngiga ni apu mayuh na tu. Cari dulu ya sekejap ya. Vegas ni mede de ah nya ah. Kita tutorial belama. Ah nya. Okey. Ini audio deh. Ni audio belama tu. Nama tu nada ditu. Macam mana saya nak main dia? Nadai indu ke deka ati nya. Nadai indu ke deka ati. Lagu nama nya? Apa? Bukan, nadai indu ke deka ati siapa nya? Siapa empu lagu nya? Nama tajuk lagu ya nadai indu di kedeka ati. Nadai aku nemu lagu nya. Um, belama HM belama nya ah. Dah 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 jumpa. Ai nama mana audio deh. Okey udah siap meh. Sorry nadai belama belama nadai gitar pun dah putus tali. I am very sorry cannot play that song. Alright, cannot play that song. Nadai bisi lagunya ditu. Laban ada bisi plan kan agak karaoke sebenarnya. Okay, so aku just pasang ya apa-apa lagu itu. Sementara kita menunggu ya. I'm sorry, the sorry, the sorry. Ama perlu aku. Nari selesa nak. Nari bersedia lalu aku kat, kat lagu-lagu nama. Just the way you are. Eh nadai, anang kena copyright aku lagi mati aku. Hah? Apa itu? But Indian the Musa. Hah? Apa itu? Apa? Ah, nama terkena. Nak aku nemu nama terkena. Sebarang. Motap mepu. Uh, bah, kita empu mendak dia. Kita empu mendak. Video capture main monitor view. Nah. Oh, kau belagu meto. Tapi kamera mua aku tu jap jap jap. Jap ah, jap jap jap. Sekejap saya padam dulu ini supaya kau orang boleh tengok. Go for jemput. Alright, let's go for jemput. Okey lah, okey lah, okey lah. Uh, ni pun kena ni pun kena music. Kita just uh, berlagu, ada berlagu ketuk okay, kita. Cover bajet, bala bajet and belama. Amat Tuhan, turunkanlah hujan, jangan turunkanlah banjir. Sejukkanlah dunia ini. Tuhan tolonglah. Tolonglah, berilah awan-awan. Okey. Bajet. Terkenyit hatiku medak Sekumbang lama nak berpedak Nun agi baji bakal maya sekolah subak Aku sulu sigi meruan Ingat kenuan belama Aku sulu cukup nak betah Sekumbang lama Tuan nak bertemu Lelengau kenuan sulu Aku ngai tua berjauh Baru Oh Okey? Bisa? Bisa? Puas hati anda? Adakah anda berpuas hati? Harap kita puas hati dengan itu. Saya harap anda semua berpuas hati. Ya. Anda nak puas hati. Okay, so where's the jemput? Jumpa ku jumpa ngelaban hujan basah ku. belakang Enda aku nesal jadi enggau nuan Tang aku nesal betampil enggau bala nuan. Jemput ku jemput ngelaban ujan Basah ku basah ditimbang ari belakang Ditimbang ari belakang Enda aku nesal jadi enggau nuan Tang aku nesal betampil enggau bala nuan Nabi diberi jaku jai jaku keji Suah diiri Suah diiri Ku pendam laban keran Ku pelalai semua ku salah. Aku sempama gari utai ngapa Dikena ngendas penapas tapa Kita disema kain tenun pua Dianchau ngena nyedia pedara. Jemput ku jemput ngelaban ujan Basah ku basah ditimbang ari belakang Enda aku nesal jadi enggau nuan Tang aku nesal betampi enggau bala nuan Penapi diberi jaku jai jaku keji Suah diiri Ku pelendam laban keran Ku pelalai semua ku salah Aku sempama kayu tai ngapa Dikena ngendas penapas tapa Kita disema kain tenun pua Dianchau ngena nyedia pedara Jemput basah nata tubuh Pengelebat hujan labuh Baka nya meh atiku Anchur tenyuh jemput. Jemput. Aku sempama gari utai ngapa. Aku sempama gari utai ngapa. Dikena ngendas penapas tapa Kita disema kain tenun pua. Okey, aku harap kita suka itu tadi ya. Nya meh sebuah lagu Jampuk. Okey, jemput, jemput ku jemput ngelaban ujan. Yeah. Aduh, aku punya nanti kita wondering nama nama kena aku aku ngena OBS Studio, okay? I'm using OBS Studio. OBS Studio tu selalu kena orang gaming, kena orang online apa kena banyak uh, kini kita nyebutnya eh streaming lah. Ah, kenyak meh. So I hope kita semua terperindang. And then um, bisi ada lagu lain, ada lagu lain lagi. Okay, so kita suka aku kan agak tu jadi karaoke. Um, pihak mega Gerunung Kaki Encuri Ati ke cover Heaven versionnya. Kita kat karaoke tak? Redak Seribu. Ukai nya ngi masterpiece ka. Ukai ke lagu baru ka. Oh. Laban um, plan Aldrich udah macam Aldrich ngaga cover uh, udah pansut cover lagu baru Aldrich mansut ke karaoke ke lagu ke di cover tadi. Lalu nyedia ke karaoke lalu kena ke, kena kita karaoke. Utai ke dipinta Aldrich minat tu aja. Kita ke udah ngaga karaoke, ti kita ka cover. Aku uh, Aldrich faham kita sekeda nadai nemu main instrumen deh. Okay, so aku nyediaka lagu and then kita karaoke ambil and then kita record. Baka ngena telefon ke apa, kita upload. Asal kita hashtag dinga dinga meh. Dinga meh. Siap, siap nama ya? Dinga meh. Lagu Dinga meh. Apa baru peda Heavens Live. Ma berita tuan. Manah berita saya. Saya ini manah beritanya. Yeah. Oh, okay, redak seribu. So nganti kita bisi uh, belajar ke lagunya dulu. Laban um, nak nemu ni bunyi lagunya agi saya tahu. Dinga meh. Lagu Dinga meh. Ukai siapa nama penyanyinya? Kala aku main lagu yang suba. Aku ingat siapa nama. Bisi dalam Facebook. Okay, kita check lagi lagu um, actually mayuh mayuh lagu ditu. Bisi lagu baru ka? Kak. Thank you. Bak radio kena promote event. No ka request. Bisi lagu baru kami. Lagu ba request. Oh yes. Dream. Cukup meh nya. Nya cukup meh. Dinga meh lain. Di, siapa nama penyanyinya? Bisi ba Facebook. Nanti aku meda baru. Ah, nya meh aku ni ingat. Lama mat nya udah. Kalau mayuh lagu di cover. Apa keperluan saya ni. Okay, um, lagu baru pertama first time enti non ninga peda non ba YouTube Evans. Ba YouTube Evans in, ya kita nak nemu leh. Mantai kita sekali. Tak kita boleh meda itu itu saya apa yang saya maksudkan ini. Alright, aku kat kita meda tu dengan jelas sekali. Alright, aku tutup tu dulu. Main monitor video capture device bla bla. Okay, kau tengok ni, kau tengok ni YouTube. Masuk kita ngagai YouTube. Okay. Masuk kita ngagai channel aku, alright. Masuk kita ngagai videos but Heavens Records tu. Peda kita mayuh lagu ditu. Seriously. Mayuh di upload aku. Lagu ke paling latest ke bisi peda pertama first time tu ya. Pertama first time. Um, mulai ke pengingat. Mulai ke pengingat pertama first time. Ah ya, nya aja buat masa tu. Okay? Bisi lagu baru, cuma kita nak perasan laban kita nak nemu kita bisi subscribe ke enda. Kurang jelas suara. Sorry, sorry, sorry. Mungkin tu ya enda berapa nya. Bisi ah, bisi bisi bisi. Kita on mimit aku ngena volume atas tu. Minta maaf ya, minta ampun kurang jelas laban mikrofon tu bisi problem mimit. Tunga kita tu dah lah peluh nadai selesa tu nadai aircon. I'm very the sorry. Alright. Bisi lagu baru. Pertama first time. Mayuh agi lagu. Anak um, Iya beketu. Pasal album, um, kami bedau ka mansutka album, lagu udah bisi, udah siap. Aku beri kita contoh ah, lak kita ninga okey. Lak kita ninga contoh lagu ba dalam album. Piring hitam. Okey, aku ka kita dinga tu lagu baru ba dalam album ah, stand by. Nak selalu aku masang tu sekali sekala aja aku masang tu, okey. Ni. Ni lagunya, ni promo ni promo lagunya. Ini dia. Stand by, here go. Sayau Me berjalai Penghidup nuai Nda pandai enggau kami begulai. Duduk jenuh enda lama. Asai baka baru kemari. Begulai enggau bala sekaki. Rindu tang mayuh utai nyadi ngujung ketua baka tu enda ulih dirantai. Nuan pegi ninggalka aku nuan pegi bendar aku pengrindu aku ke nuan siku sekutu tua beserara nadai kala ungkam ayas nuan anang nuan nyangka aku ngelengka. Sayau. Sorry, uh, nengan on microphone tadi. Thank you. Thanks Carol. Thanks Galison. ya, nyak meh uh, ke bisi dalam album ti deka datai. Okay, Tom Mc Tom McGareth. Ni. Ya dah. An nama eh, ya, ka collab, ka collab bro, non profit uh, non non profit collaboration aku bisi lagu tapi aku nak mampu kak mic lagunya. Nadai vocal strength. Enti kak ulih check FB ku. Nas Ko Chika, thank you. Okay, alright, sure Tom. Aku akan check nombor FB. Um, apa nama FB tadi? FB ku Nas, tu nama dia. Ko Chika. Check FB ya. Alright. Aku aku okay aja with um macam nanti kita kak collab ngoku ke apa ti nada nada bisi vocal strength. I don't mind, I don't mind. Aku okay aja. So, yeah, sure, why not? I I believe bala kita peminat ke bukai pun su, ingin ke ninga asal lagunya ari ari bala kami. Okay, um, pasal lagu tu tadi, Unwatch Me. Wait a minute. Wait a minute. Sekejap ah. Main monitor view padam dulu. Aku nak kita lah kita nyamai medak. Okay. Nama meh pasal like lagu. Dah? Nama meh hibur pasal like lagu. Nama meh nama meh Nama meh Ivan selalu ngelalai ke lagu. Well, ukai ukai kami kini madam Covid nada boleh ngagak nama-nama. Um, ya berketuk ke benar ya. 9000 berapa tadi? Cek, cek. 9000 berapa? Udah datai 9400, okey? Berketuk je. Datai 10000. Keluar single, siti agi single. Udah nya seminggu kemudian baru pansut album. Apa macam? Mesti ke datai 10,000 dulu subscribe. Subscribe mesti ke datai 10,000 dulu. Laban nadai guna enti kami Yes, road to 1 uh, 10k. Um, agak sedih ga lah kadang enti nuan mansut ke lagu manah-manah. Nuan pun nemu manah baka kami aku si nemu nya manah. Mayuh lagu manah. Iya sayau deh enda datai ngagai telinga mayuh. Nadai dinga orang, orang enda nemu. So um Aldrich ka iya berbaloi utai ke digaga Aldrich tu tadi. Iya berbaloi. Alright, deal ah. Laban mayuh renang ngelala. Laban mayuh renang ngelala. Mayuh renang nemu kat mayuh renang ngelala. I mean like come on. I'm here like the I'm alive. Okay? Ngam idea nya. Yes, alright. So if you all support okay Tom Agar show on. Um I hope melody okay lah Tom ah. Enti melody enda okay atau apa, we can do something about it, we can like collab, collab. It's okay. Aku okay aja. Um, enti bala kita ke ka recording enggau aku ba Heavens Record ditu, oh ya, nama meh aku nadai mempromosi. Uh, Heavens Record tu adalah satu recording studio ga. Kita ke bisi minat dalam belagu ke apa semua kita ulih um, bejaku enggau aku secara personal and then kitai boleh bincang lah. Buk beri paya baru baru ngelala. Ngai. Kali tu heaven ka butak. The legend song ever. yeah, there are many legend songs. So many legend songs. Aku buk panjai bala indu ngai badu megai buk aku lagi. Nya tekengai ku nya ku buk pandak. Lelak buk panjai. Serius. Datai kita kau kau magai body, kau magai body. So, tak boleh tahan saya berpeluh ni tolong. It's very hot in Malaysia. Itulah saya pakai cermin mata. Kadang-kadang kita ni tak nak dikelala kerana kita ni nak buat muzik saja. Ya. Yeah. Aha. Ya, yeah. aha. Okay. So, alright. Kita dah sejam uh, 20 minit. Uh, sejam, aku break 5 minit. Udah nya aku baduk ke live streaming tu. Ngai jadi lama. Habis kredit kita lagi. Habis kredit ku lagi. Lagipun tu dah pukul 5, 10 minit. Okay. Dah kat tiba masanya untuk kita pergi uh, dan buat kerja lain. Terima kasih lah kita dah sepemanjai tu enggau aku. Even ke buta. Yang lagi buta nak kacau orang buat. Selalu itu. Okay, so saya akan akhirkan dengan sebuah lagu cover saya untuk kamu orang ya. Saya buat lagu satu cover. Terimalah dengan seadanya. Yes, Carol Cooper. Utai nya lah yang aku inginkan daripada kita. Laban kita aku keni ke madah ne. Aku sangat menghargai seti, setiap kita share. Anang anang ngumbai aku nak ngelala siapa bala fans ku tu. Amat kita nadai kala betemu. Amat biasanya artis nadai akan kiruh ngagai peminat. But terus terang aku madah aku ki, Sangat. sangat kiruh aku. Aku ingat ku nama kita. Seriously. Best lah jadi artis. Oh, so I mean like I need you I need you all to um become ba nama ya Heavens Nation. Bisi kebuah aku ungkah nya nation. Nation means rakyat. I I don't call you you aku nak ngangau kita semua sebagai just peminat aja. Nation. Pengikut kita nation ga. Kita mega nation ga. Yang kita yang menjadi sumber aku jadi sumber inspirasi yang menginspirasi you all and then walaupun kita nak main music, kita nak berlagu tapi kita bisi bisi something mungkin lah. So and then kita support with sharing sharing madah enggau bala bukai ngambi ke message aku datai because I have a lot mayuh ti kepadah aku. Okay, mayuh. Terlalu mayuh. So um alright, so aku belagu ke kita setiap lagu before aku habiskan tu. Alright. So let me give you a song. A song. Ya. Yeah. Lagu nama ni? Lagu lagu um, bab-bab pergi ke lagu tu merinsa amat. Yelah mesti kan agak kipas kita depan tu. Seriously. Hai, panasnya. Kenangan Terindah. Cinta terbaik. Cinta luar Lagu orang ah, cover ah, cover lagu orang ah. Okay. Lagu Indon ah. Eh Indon ke English? Tapi English lagi confirm kena copyright tapi I don't mind lah. So pilihlah satu. Selain dari te lagu even Sudah cinta. Narik untuk pulai ke selama-lamanya. Riang Batang bro. Covid, Covid, nadai ulih mindah. Ka mindah malam enda ulih. Au, ulih mindah malam diatu ka. Siapa siapa nemu? Agi bisi road block ka orang. Uji uji siapa ke nemu madah aku lo. Laban aku nyu enda kadang-kadang kitai ke pemuzik tu ngadu lagu ba studio enda nemu berita luar. Alright, boleh tolong sikit kasi tau sia punya panas ini hari hati. Akan dah hujan. Akan datang. Okey lagu Indon ah. Lagu Indon, ah, lagu Indon, lagu Indon, lagu Terbaik. Indon. Cinta. Baik. Sudah cinta. Ataupun lagi cantik dari Adriana. Kau lah. Artis baru ya. Ah, Agi ke? Oh, agi. I see. Oh, thank you info. Apuh. Panasnya saya ini. I am hot, very hot, very the panas. Nemu kita. Panas. Very panas angat dunia tu. Dunia fana. Nak sabar ka badu. Mata. Zon merah nadi boleh keluar. Apu? Dini zon merah dia tu. Ba Bintulu bisik ka? Tunggak Sungai Pelar kin zon merah ke ndak? Ataupun zon kuning ke apa ka? Zon merah udah. Aku pun ada bisik ngecek bisik lagi bisik kes ke ndak dia tu. Nama ndak berita terkini. Ha, nama lagu. Surat cinta. Apa nama itu lagu? Terbaik. Eh Samsonnya aduh apa nama lagunya? Oh, kenangan terindah. Bukan satu lagi. Akhir rasa. Ah, akhir. Akhir anyak ah. Okey, Akhir akhir rasa. rasa ini untuk you all. Alright. So, Terimalah. terimalah akhir rasa, okay? After this performance you all can berjalan-jalan, mandi-mandi, pergi makan-makan apa semua and then kita bertemu kembali. Kuching and Semarahan kok Carol Cooper. Oh, Jimat-jimat kita dia out. jaga-jaga kebersihan, oh. Thank you very much ngagai 8 orang ke Medak tu enggau sekedak kita ke Medak tapi lagging. Oh Sungai Pelan dah okey. Thank you very much. Okay, please lah bergulai dengan aku baru di masa yang akan datang and then anang lupa untuk support. Aku sayang kita semua. Aku nemu kita sayang aku. Kita sayang-sayang bersama-sama. Alright? So, hope you all enjoy this cover. Akhir rasa ini. Terima. Larut aku dalam kesendirian saat aku menyadari tiada lagi dirimu kini. Oh. Sampai kapankah aku mampu bertahan? Semua tadi aku jalani semua kisah hidupku ini. Oh, takkan tertanggapi. Tiada lagi dirimu kini. Okey, balas siapa satu.